Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sining silessurekku iya engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, di wenni mabbicaraki makkeda engka tellu golongang tau ritolla sininna fakkasiwianna ri Puang Allah Ta'ala. Baik sumpajanna, puasana, sekke'na, baca Akoranna, nennia fakkasiwiang-fakkasiwiang laingnge natolla maneng Puang Allah Ta'ala. Narekko magai engka tellu golongang iteppungakki wenni, narekko engkaki ri salah seddinna iyaro golongangnge, maka sininna fakkasiwiatta natolla manengngi Puang Allah Ta'ala. Yang pertama iwenni ibahas makkeda iyaro tau engkae ritolla pakkasiwianna ri Puang Allah Ta'ala, tau engkae madosa ritudai fajajianna. Iwenni purani bahas secara singkat. Nah, ri lalenna wettu cinampe'e, maduanna iyanaritu tau engkae seddi bene, iyarega makkunrai merengngi beban ri lakkenna, na de naulle mpawai lakkenna iyaro gagae. Ya, misalna engka cinnata, iyarega engka elota idi makkunraie, tello ko lakketta, sementara lakketta depa naulle wujukkeng iyaro gagae. Depa naulle marekke, sehingga lipaksa, ipaksa matteru, maka ini sama halnya memberikan beban kepada suami kita sementara de naulle mpawai lakketta. Iyarega natu makkeda, iyaro kasi idi makkunrai terkadang sesa, iyaro cicilatta mappulo juta. Engka 10 juta, engka 20 juta. Sementara penghasilanna lakketta 5 juta siuleng. Maka otomatis de nagenna sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, silessurekku makkunraie iya engkae ripakalebbi maneng ri Puang Allah Ta'ala. Jadi perluki hati-hati idi makkunraie. Iyako engka seddi baine, iyarega makkunrai nawerengngi beban ri lakkenna, sementara iyaro lakkenna de naulle mpawai iyaro bebangnge, maka perluki makkalitutu nasaba ajakkamma nattamaki golongang natolla pakkasiwiatta Puang Allah Ta'ala. Namu maga kanja'na sumpajatta, namu maga kanja'na puasata, namu maga egana sumbangatta, sidekkata, namu maga bateta mappedeceng ko padatta rupa tau, yekko tawerengngi beban ri lakketta, na de naulle mpawai lakketta, maka natolla manengngi Puang Allah Ta'ala iyatu. Nah, bangsana tona wedding toni yala contoh. Iyatu to mallibine berkeluarga nasaba meloki pekko carana iyaro sininna beban-beban kehidupan kita semasa kita lajang, semasa aleleta mopa rekeng depa ga pasangan hidupta. Kita berharap sarekkuammengngi yekko engka namattu keluargata, iyaro beban matane'e risedding ri seseta, wedding ammani maringeng. Nah, maka jangan sampai kita menciptakan satu beban di dalam rumah tangga kita makkunraie. Tawerengngi beban pemikiran, baik itu dari segi pemikiran, engka pemikiran tawerengngi ko lakketta, sementara matane nafikiriki, matane ri sesena. Ya, misalna tawerengngi makkada bapakna, engka tu eloku, engka tu cinnaku makkuhe, uleppengeng mesti tapaddupai. Artinya uleppengeng mesti tawerengnga. Ya, mesti kita wujudkan untuk saya. Maka de nawedding selama lakketta de namampu, narekko tuli ipaksa, maka iyana namassu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sining silessurekku yang kira Puang Allah Ta'ala, terkhusus idi makkunraie, perluki memang idi makkunrai hati-hati. Ya, apalagi iyaro beban-beban mental. Ini yang terutama ini banyak terjadi dalam kehidupan rumah tangga kita. Te yaseng beban mental. Maderri kasi iyaro lakketta lempara ko bali bolata makkada, "We, magaro lakkenna yanu na magatti macuai rita." Padahal narekko rita umuru'na malolo moi naiya. Nah, ternyata ada, terkadang ada beban pikiran. Sehingga dari beban pikiran inilah sehingga dia tidak jarang untuk tersenyum. Iya, mabalalai cawa cabberu kasi magawi, nasaba engka iyaro tuli maccucu ko pikiranna, sehingga merasa mancaji bebangngi. Iya, matana ri sesena nasedding sehingga tuli mappikkiri, mappikkiri, de najara ladde sedding ti cawa cabberu kasi, sehingga diamparani ko bali bolata makkada, "We, maga kasi ro lakkenna bali bolae, ti samanna macua naiya." Padahal malolo moi umuru'na naiya. Maka terkadang ada, apa namanya, tekanan-tekanan mental seperti itu. Ya, bangsana contona, werekki seddi contoh. Ya, biasa to ero engka makkunrai de' kesenne, de' nafaja tuli nanoko lakkenna. nafoji tinnanna ilakkenna. Walaupun sebenarnya ifattongi makkunrai, nasaba itu makkunrai sitonganna, dia mampu mengeluarkan dalam satu hari satu malam itu 7.000 kata-kata. 7.000 kata ada-ada harus napessu itu makkunraie narekko tassesso siwenni. Yapo gidi buranewe tasisebbumi. Itu menurut penelitian. Makkada itu makkunrai sitonganna dalam satu hari satu malam itu mesti messu ada-ada pole ri timunna makkunrai 7.000 pa. Ya, jadi wajar metto sitonganna mannanna itu makkunrai, narekko tuli mannanna itu limannoko naikia. Ini kita manfaatkan itu kelebihan diberikan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ri seseta makkunrai. Makkada, oh, iyaro iya ri lalenna tassesso siwenni. De na mesti messui 7.000 ada-ada pole ri timukku. Maka pergunakan kepada jalan yang positif. Bacaki akorang, ya, aga senna, tawerengi siraman-siraman rohani wijatta. Pergunakan kata-kata itu. 7.000 bukan main. Mabbacaki akorang 7.000 ada-ada tafessu, wedding ijaji selesai 10 geso ri lalenna tassesso siwenni. Nah, jadi aja tafoji noko ilakketta. Apa memang je tu la haula wala quwwata illa billah. Maderri metto jaro mega makkunrai, seakan-akan de nahargai lakkenna. Ya. Egana decenna lakkenna. Tapi sisenna mebbui seddi kesalahan. Sehingga iyaro megae decenna terkadang teddeng. Terkadang terhapuskan, seakan-akan terhapuskan dengan satu kesalahan. Ini yang sering terjadi dalam kehidupan rumah tangga. Maka perlu kita hati-hati di sana, karena di sana ada ujian besar. Engka ujian maloppo okkoro, narekko engka selama itu dimadeceng kasi lakketta lao ri idi, naikia mebbu seddi kesalahan sehingga seakan-akan semua kebaikannya itu hilang dengan satu kesalahan. Ini perlu kita hati-hati. Ya, sining silessurekku engka ri maseri Puang Allah Ta'ala. Biasa ro engka, ya, baine, ya, makkunrai. Yekko je lai sorongangi korang, isuro baca berita, dia merekka-rekka. Isuro mabbaca akorang, taggala-gala. Tassakka-sakka. Tapi yeko lakkenna noko, la haula wala quwwata illa billah, maderri degaga titikna, degaga komana. Mappada itu pabberre benno attara tata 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 tata. Dega. Ko lakkenna noko, tapi isuro mabbaca Quran matu. Marekka. Ya, isuro matu mabbaca Quran, taggala-gala, tassakka-sakka. Tapi ko lakkenna noko degaga taggala-galana, degaga tassakka-sakkana. Maka ini, sining silessurekku ri maseri Puang Allah Ta'ala, perlu kita yang namanya saling menghargai di dalam kehidupan rumah tangga kita, terutama idi makkunraie. Kita itu, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magi naritella ri Puang Allah, ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka kareba nangkalinga Nabitta pole ri Jibril, makkada, "E suroanna Allah Ta'ala Muhammad, yeko engkai matu benemu pidangi, makkada engka pura ibangungang istana ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Makkada Nabitta, "Magi nengka, kenapa bisa Khadijah mendapat demikian?" Makkedani Jibril, "Nasaba iyaro benemu Siti Khadijah, de nengka namatanre saddanna naiko." Ya. Jadi iro benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Siti Khadijah, dia tidak pernah di atas suaranya dengan suara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, malaki seddi contoh. Kalau suara, volume suarana Nabitta enneng, ya, maka mesti volume suaranya Siti Khadijah itu maksimal lima. De nawedding, de nengkana naliwengiwi tanrena saddana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan kemuliaan itulah, dengan itulah Allah memberikan kemuliaan. Nassabari iyaro onnangnge, apa namanya, batena mappakalebbi ri lakkenna pangulutta Siti Khadijah ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riwerengngi pallebbireng ri Puang Allah Ta'ala, ribangungkang istana ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka idi makkunraie, ya, sininna bene seluruh dunia, seluruh Indonesia, terutama ri silessureng ogiku, ya, tahargaiwi lakketta, tapakalebbiwi lakketta. Nasaba sitongenna ri seseta tu idi makkunraie bainewe. Iyanatu lakketta idi Puang mallinota. Ya, makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeko engka seddi makkunrai najagai sumpajang lima wettunna, mappuasa yeko ramallangngi, kemudian nalayani suami lakkenna sikanjak-kanjakna pelayanan, maka makkeda Nabitta, tamano suruga fitte babappega melo muola. Ya, silakan kau masuk ke dalam surga dari arah pintu manapun yang engkau kehendaki. Ya, napappitteki Puang Allah Ta'ala di seseta makkunraie. Ya, pui dikasi lakki de gaga pitteng, makkada, "Iko mani bawang, babang suruga pega melo mutama." Magai, de gaga kelebihan, pallebbihan narekki Puang Allah Ta'ala makkuro pada onnangngero. Ya, malemma. Tellu bang ero onnangnge, makkada tajaga sempajatta, ya, mappuasaki ku Ramallangnge, puasa wajib. Ya, kemudian kita jaga harga diri kita dengan perasaan suami kita. Makkada Nabitta, tamani suruga, idi bawang makkada bawang pole pegaki melo tama di suruga. Nah, itu yang kedua, sining saudara Puang Allah Ta'ala, ya tau engkae ritolla pakkasiwianna ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu makkunraie merengngi beban ri lakkenna, iya de'e naulle mpawai lakkenna. Ya, beban agi-agi. Nah, yang ketiga, yang terakhir, sining saudara Puang Allah Ta'ala, iyanaritu, jadi purani ronang makkunraie lakkaie si. Ketika ada seorang lelaki, engka seddi burane, rela nalleppessang bawang makkunrainna. Aga riaseng makkunrainna, engka itu anak makkunrainna, anure makkunrainna, benena. Yang jelas, makkunrainna rekeng, ketika dia rela auratnya ditonton oleh orang lain, ya, maka segala amal ibadahnya ini akan tertolak. Ya, bahkan engka seddi adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata dayyus." De nattama ri suruga ritellai dayyus. Aga riaseng dayyus? Iyanaritu seorang suami, yarega to makkada seddi burane rela, yarega nappessangi tau laingnge mitai auratna. Ya. Aurat keluarga perempuannya ini dibiarkan ditonton oleh orang lain, terutama istrinya. Adalah seorang suami yang rela aurat istrinya ditonton oleh yang bukan mahramnya, oleh lelaki lain. Maka ini juga perlu kita waspada. Ya, makanya idi para lakkai itu matana tanggung jawabta, ritellai lakkai. Ya, nasaba siaga makkunrai tatanggung ri lalenna atuongetta. Ya, beneta, ana makkunraitta, anure makkunraitta, silessuretta makkunraie. Jadi, sining silessureng Puang Allah Ta'ala, ya, namun, iyaro lakketta de naulle kasi pakessingiki, de naulle berjalan sendirinya. Mesti sibantuki. Tega yaseng sibantuki, yako siladdani kasi lakketta, buraneta makkada, "Tutu ji aura'mu tu, aja muappitangngi ko to laingnge, terutama ri burane laingnge, tutu." Tapi idi sebagai makkunrai, idi sebagai bene, terkadang de to melo mengkalingawi adanna lakketta. Purai napidang lakketta tuli taukka mopi aura'ta. Ya, maka sining silessurekku wappasangi iko makkunrai. Kalau kita cinta dengan suami kita, idi anak-anak makkunrai, kalau kita cinta dengan ayah kita, yeko tapojiwi tomatoa buraneta. Ya, yeko de tamelo kasi tamai lakketta ri neraka, diseret masuk ke dalam neraka. Ya, saudara laki-laki kita, kita seret masuk ke dalam neraka. Ya, ayah kita, kita seret masuk ke dalam neraka. Maka satu kuncinya, jaga aurat kita. Ya, karena kalau kita sudah dipesankan oleh ayah atau saudara laki-laki kita atau om kita, sementara tuli engka mopa mappitangngi auratta, ya, maka sejatinya kita menggali satu lubang untuk jurang kecelakaan untuk suami kita. Nah, mappakkoniro kapang urapi palettukakki jadi tellu. Tellu tau golongan tau natolla Puang Allah Ta'ala fakkasiwianna. Yang pertama, iwanni iyanaritu tau engkae madosa ri tudai pajajianna. Maduanna iyanaritu makkunrai merengngi bebang risaliwengngi pole ri kemampuanna lakkenna. Dia memberikan satu beban kepada suaminya, sementara beban itu suaminya tidak mampu untuk memikulnya. Artinya, apa yang diharapkan di dalam kehidupannya tidak mampu dilakukan oleh suaminya ini, dan memang karena tidak mampu. Ya, bukan de nattungkai makkada de juga mampu, padahal mampu. Nah, memang dia memberikan satu beban kepada suaminya di luar batas kemampuannya. Yang ketiga, yang terakhir adalah seorang suami yang merelakan aurat-aurat perempuannya ditonton oleh orang lain, terutama laki-laki lain. Mappakkoniro kapang, urapi palettukakki ri lalenna wettu cinampe'e, mammuare ritu ribicara decetta, nassabari nanonno pammasena, nennia barakka'na Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng. Yeko engka teppasala ri lalenna ada-adakku, taddampengeng maraja. Yeko engka simata tongeng, mammuare pada yala yaggurung, terutama ri sesena to mabbicara. Mammuare iya nennia keluargaku pertama yang mengamalkan apa yang saya sampaikan. Kalaupun ada kesalahan itu semata-mata datangnya dari saya sebagai rufa tau de' naleppe pole ri atassalangnge nennia atakkalupangnge. Puang Allah Ta'ala bawang masukku, nennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rijagai pole ri Puang Allah Ta'ala ri sininna atassalangnge, idi rufa tau mabiasae onronna ki takkalupangnge nennia atassalangnge. Mappakoniro kapang. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.